Wielkie święto fanów bluesa w Suwałkach. Dziś drugi dzień festiwalu, który z roku na rok przyciąga coraz większą liczbę miłośników. 10. jubileuszowa edycja Suwałki Blues Festival rozkręciła się na dobre. Fani przybywają z różnych zakątków Polski i z zagranicy, aby przeżywać wspólnie tą muzyczną ucztę. To jest drugi raz i za pierwszym razem byłem w zeszłym roku, namówiłem mnóstwo znajomych i jestem dumny z tego, bo się teraz już spotykamy na drugim moim razie, a ich pierwszymi są niezawidzeni. Naprawdę są szczęśliwi. A skąd pan przyjechał? Niedaleko, Białystok. Bardzo nam się podoba. Byliśmy wczoraj na koncercie otwarcia, było super. Bawiliśmy się wyśmienicie przy Martynie, także liczymy na to, że kolejne koncerty będą równie fajne. Będziemy się doskonale bawić, wszyscy razem. Pierwszy raz jesteśmy. Także nasze otwarcie z Wrocławia. Z Wrocławia jesteśmy. Bardzo nam się podoba. Bardzo, bardzo. Jesteśmy urzeczeni w ogóle całą Suwalszczyznę. Wszystkich zapraszamy tutaj. Jest naprawdę. My lubimy, kochamy bluesa, jeździmy tam, gdzie możemy. Jesteśmy po raz pierwszy, na pewno nie po raz ostatni w Suwałkach. Bo atmosfera jest fajna, fajni ludzie, są zespoły, które my znamy, z którymi osobiście ich znamy, jeździmy na koncerty, ich wspólnie spędzamy czas, także jest naprawdę okej. Przyjechaliśmy z różnych miejsc, na przykład Weronika jest ze Stalowej, ja jestem ze Szczecina, oni są ze Śródmieścia, Warszawy, czyli ten blues trochę nas łączy. I ja myślę, że to jest taki dobry plan na to, żeby nas łączyło wszystko. To jest jedyne miejsce, w którym możesz wstać rano, zjeść jajecznicę, słuchając bluesa, potem iść ulicą i dalej słuchać bluesa i robić to tak do 4 w nocy, kiedy już musisz iść spać, bo musisz się wyspać na następne śniadanie bluesowe. Przyjeżdżamy tutaj od 8 lat, także wiem, o czym mówię. Jeszcze dziś na scenach plenerowych, ustawionych na ulicy Kościuszki i w Parku Konstytucji 3 maja, wystąpią m.in. Eddie Martin Blues Band czy Fantastic Negrito. Główną gwiazdą wieczoru będzie Doyle Bramhall. Bramhall to jeden z najwyżej ocenianych współczesnych gitarzystów. Jego widowiskowy sposób gry i porywające gitarowe sola przydały dodatkowego blasku występom zespołu Rogera Watersa. Eric Clapton również dostrzegł ogromny potencjał tkwiący w tym muzyku. Jak przyznaje Bramhall, współpraca z Claptonem to spełnienie marzeń. Kiedy byłem w studio z B.B. Kingiem i Ericiem Claptonem, a oni grali piosenki, które ja napisałem, miałem wpływ na wszystko. Znaleźli w mojej muzyce coś dobrego, ale obcego dla nich. Właśnie w mojej muzyce. To bardzo piękne, to jak spełnienie marzeń. Zatoczyło się koło i na pewno Eric miał na mnie wpływ. Dodatkową atrakcją bluesowych występów był także pokaz barwnych mast MX5. Blues w mieście będzie rozbrzmiewał do niedzieli 9 lipca. Zagrają jeszcze The Original Blues Brothers Band czy gwiazda polskiego bluesa zespół Jam. Suwałki Blues Festival to także koncerty klubowe, śniadania bluesowe, otwarta scena bluesowa, koncert na lawecie czy parada motocykli. W piątkowy wieczór otwarcia festiwalu na plenerowej scenie dokonał Czesław Rękiewicz, prezydent Suwałk. Otwieramy Suwałki Blues Festival, 10. edycję w plenerze, na tych scenach właśnie w Parku Konstytucji, ale również na ulicy Kościuszki, no bo przed nami świetni artyści, Fantastic Negrito za moment wystąpi na scenie w parku. No oczywiście, jak zawsze dopisuje widownia, humory, fantastyczni ludzie, fani bluesa przybyli do naszego miasta z różnych stron kraju, ale również i zagranicy. No świetna atmosfera, ale również i chyba będzie pogoda tym razem, także życzymy świetnej, sympatycznej, bluesowej zabawy. 10. jubileuszowy Suwałki Blues Festival uważamy za otwarty.